Pernah nggak sih, kamu lihat merpati terbang, terus balik lagi ke tempat yang sama? Mereka bukan cuma sembarangan burung loh. Merpati punya kemampuan navigasi yang luar biasa. Bahkan sejak zaman dulu, mereka digunakan untuk mengirim pesan penting. Hebatnya lagi, merpati bisa mengenali rumahnya dari jarak ratusan kilometer. Ini semua berkat insting mereka yang tajam dan kemampuan menggunakan medan magnet bumi. Uniknya, merpati juga sangat setia pada pasangannya. Mereka cenderung hidup berpasangan seumur hidup. Jadi, bukan cuma cerdas, tapi juga setia banget. Kalau kamu lihat merpati yang selalu kembali ke tempat yang sama, itu karena mereka sudah punya kompas alami di otak mereka. Benar-benar burung yang luar biasa ya.